fizik kurallarına göre bu kadar büyük bir termal gradyan karşısında herhangi bir biyolojik sistemin dakikalar içinde enerji kaybedip donması gerekirdi. Ama penguen hayatta. Çünkü karşımızdaki organizma sadece bir kuş değil, doğanın, yaratılışın milyonlarca yılda optimize ettiği canlı bir mühendislik harikası. Literatüre baktığımızda onun için yapılan en doğru tanım şu: penguen, su geçirmez bir dış cepheye, hava yalıtımlı bir iç cepheye ve ısı geri kazanımlı bir tesisat sistemine sahip canlı bir binadır.